Tom Mat is a beloved Thai dessert. It's popular with all generations and available in every corner of the country. Khao Tom Mat can be found in local markets, events and festivals, and dessert shops throughout the kingdom. In 2014, it was officially registered as part of Thailand's intangible cultural heritage by the Ministry of Culture through the Cultural Promotion Department. It was registered in the category of knowledge and practices related to nature and the universe, aimed at preserving it for future generations, including not only the practice itself, but also the representation, expression, knowledge, skills and instruments, as well as the artifacts and cultural spaces associated with it. Friends and food lovers everywhere. In my 24 plus years in Thailand, I gotta say, up here in the north, we have discovered that there is a unique Thai dessert that is very similar to the famous Khao Tom Mat. It has a very similar process as Khao Tom Mat, and it's that sticky rice dumpling that goes with everything. And it has an almost spiritual significance to some of the communities who make it. But if you're a Westerner like me, you can't help but notice that the name is just a little bit strange, and it's called sticky rice dumplings with an elderly person's gray hair, or Khao Tom Hua Ngok, and it's the dessert that I'm digging into right now. Khao Tom Hua Ngok. Oh yeah. Phayao is a beautiful mountainous province associated with the ancient Lana Kingdom in the far north of Thailand, with a unique history dating back over 9 centuries. On a journey through Phayao, you'll be struck with its abundant nature, ancient temples, and charming, friendly villages on both sides of those windy mountain roads. Phayao is one of those places to just immerse yourself in the natural surroundings of this lesser-known and spectacular part of northern Thailand. But today on the Edible Story Thailand, I have a more specific goal in mind, and that is to seek out an interesting northern Thai dessert with its own unique identity. It's a dessert known as Khao Tom Hua Ngok, and I'm going to trace the origins of this unique delicacy at the Ban Tun Thai community of Ban Tun district in lovely Phayao province. With one of the village leaders, แม่หลวงแอวใช่ไหมครับ เจ้า ซึ่งที่นี่ก็คือหมู่บ้านตูนใต้ ใต้ ชื่อแปลกมาก มีความหมายไหมครับ มีเจ้า ตุนเนี่ยมาจากคำว่ามีตัวตุนก็ลักษณะเหมือนกับหนูฟันมันใหญ่กว่าหนูหน่อย ที่นี่ยังมีอยู่ด้วยไหม มีกันอยู่ในรั้ว Field rats บ้านตูนใต้คือโอเคเข้าใจ จ้ะ ชื่อแหละครับ แล้วก็มีกี่คนที่อยู่ เป็น นี่ ชุมชนขนาดเล็กเจ้ามีอยู่112ครัวเรือน มีประชากรอยู่ประมาณ380กว่าคน การทำเกษตรเนี่ยต้องเป็นอาชีพหลักบ้านเฮามีความเป็นอยู่แบบฉันปีฉันนอกแบ่งกันกิน ซึ่งพูดถึงการกินพูดถึงการทำอาหารข้าวต้มมัดกับข้าวต้มหัวงอกผมงงว่าข้าวต้มหัวงอกจริงๆมันคืออะไรครับ ข้าวต้มหัวงอกเป็นขนมชนิดหนึ่งของทางภาคเหนือ เป็นขนมโบราณเปิ่นก็สืบต่อรุ่นเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมันมีอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วทำในเทศกาลทั้งงานบุญและงานอวมงคลข้าวต้มหัวงอกนี่ก็คือ การเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาห่อแล้วก็มีไส้จะเป็นไส้กล้วยก็ได้ไส้ถั่วลิสงก็ได้ห่อแล้วเอาไปต้มแล้วเอามาคลุกมาเป้าขูดแล้วก็โรยเกลือโรยน้ำตาลนิดหน่อยแต่ข้าวต้มกะทิเนี่ยจะต้องเอามาเป้าตีคูดนั่นน่ะไปคั่นน้ำเป็นกะทิอ๋อปกติไม่ได้โรยบะรวยถ้ารวยห้องว่างอกงอกก็คือขาวๆเหมือนนี่ผมคนเลยแม่ไม่มีเลยไม่มีเอาเป็นดำหมดเลยแต่ผมก็มีนะดูนิดหน่อยสมัยนี้นะครับที่ภาคเหนือหรือแบบทั่วประเทศไทยเขาต้มหัวงอกยังมีคนทำเยอะอยู่ไหมครับมีอยู่แต่น้อยละอาจจะด้วยคนไว้ตีทำเนี่ยมันหายากละบ่ค่อยมีใครสืบทอดแต่ตีหมู่บ้านเฮาเนี่ยยังมีอยู่ยังมีการอนุรักษ์ขนมพื้นบ้านอย่างนี้ไว้อยู่แม่สามารถสอนผมได้ไหมวิธีการท
ได้เจ้าได้ ข้าวต้มหัวงอก เพราะว่าวัตถุดิบมันอยู่ในหมู่บ้านนี้หมดเลยเจ้า ตกลงเราไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ต้อง ไม่ ไป ต้อง ต ไม่ ลาด ต้องไม่ต้องอยู่ในสวนนี่แหละเดี๋ยวแม่จะพาไปตัดกล้วยเลย ดีมากเลยเดี๋ยวผมเป็นลูกศิษย์เดี๋ยวผมจะช่วยกันทำเลย ได้ Mae Luong has brought me to her experimental farm. This is actually an agricultural project that teaches villagers and aspiring farmers vegetable farming, raising fish in a sufficiency economy manner. But we have come for the famous Gloi Nam Wa or Gloi Ong, which is the very pungent, sweet, stubby green banana. เนี่ย Wow! นี่ Wow! คือกล้วย Good อ่อง God! ใหญ่มาก ซึ่งกล้วยที่เขาอย่าไปทำมันจะต้องเป็นกล้วยที่สุกเหลื ต้อง อง สุกๆกว่านี้อ๋อเป็นเหลืองๆอ้าวตกลงเราก็เอาจะมาทำอะไรกับอันนี้มันยังไม่สุกเลย แม่จะคือเดี๋ยวเนี่ยปั๊มคือแม่เลยกล้วยเหลืองแม่กล้วยสุกแม่เตรียมไว้ละเตรียม อ๋อ ไว้ มี บ้าน แล้ว ละ ที่บ้านอ๋ออยากให้แดนยังเป็นแรงงานพอเห็นพอเป็นกล้ามใหญ่ใช่ไหม ใช่ One ไหวบอ ไม่ไหวครับ That's got to be 25 pounds of bananas for $4 อีกหนึ่งภารกิจเราจะไปตกตอง คนเหนือเรียกว่าอะไรนะครับ ตก ตก เนี่ย อ๋อโต๊ะอันนี้คือตก ก่อนที่เขาจะเอาไปห่อเขาต้องเอาไปตากแดดครึ่งชั่วโมงปอให้มันโยมเวลาเอาไปห่อมันจะได้อยู่ลูป So at first we actually sun dry these for about 20 or 30 minutes before we take them back to the house to make sure they're nice and supple. Otherwise it'll be too crispy. And when you fold up vegetables or fish or sticky rice in this case. I mean, there's so many different types of bananas in Thailand. There's probably 15, at least 20 different types. This is Gloi Nam Wat, which is a very pungent, sweet, stubby, short, small. And then the Hupli, which is the banana flower blossom, which is absolutely fantastic when you shave it into a nice spicy curry. But all parts of it are used. Obviously, the baitong, the banana leaves used for steaming, used for wrapping. The stalk of the banana, you've seen in traditional Thai villages, Muay Thai fighters, that they use it as like a punching bag because it's very resilient and it grows back very quickly. But the stalk is also very pulpy on the inside. And you see in Thailand during ceremonies, they cut it into discs and use it for kwatongs, which are traditional offerings that are biodegradable, used in the water, or offerings to monks for auspicious occasions, or decoration for events like weddings, and truly is the miracle plant. And in Thailand, they use every single part of the tom glue, which is the banana tree. But we're going to use them for wrapping our Khao Tom Hua Ngok. All right, Mae Luong Ao has brought me back to the village of Ban Tun Thai, where we're going to begin the process of making the Khao Tom Hua Ngok. Auntie Sampon, Auntie Prakai, helping in the kitchen making the Khao Tom Hua Ngok. ดกลงมีอะไรบ้างครับ โอเค มีกล้วยน้ำว้า มีใบตอง ใบตอง นี่สำคัญข้าวเหนียว ข้าวเหนียว มะ leaves เป้าใบเตย ใบเตย pandan leaves โอเค อันนี้คือถั่วด ถั่วดำใช่แล้ว ำ blanched black bean แล้วอันนี้สำหรับอ๋อ ตอก รู้แล้วอันนี้สำหรับการตีกลองถ้ามีแบบต้องมีจังหวะในการทำอาหารใช่ไหมปุ๊บ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอกเอามามัด Oh, bamboo strips for tying with khanom. I gotta say, what I love about this dessert already, every single thing on this table, except obviously for the utensils, made of completely natural materials, right from behind. Perfect. We're gonna make dessert out of nature's bounty, which is why we're here. เริ่มยังไงครับขั้นตอนแร จาก ก ที่เขาเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปเขาก็จะห่อแล้วก็มัดต่อไปเขาก็จะเอาไปต้ม มีการห่อการมัดการต้มการต้มก็แปลกดีผมก็ยังคิดไม่ออกว่าเราจะต้มขนมอย่างไรแต่การห่ออันนี้ดูสวยๆแล้วก็จะห่อกันอย่างไรครับ ป้าสอน Now we learn how to wrap กล้วย ปาดหัว กล้วยน้ำว่า แล้วก็พาให้เป็นซี like peas in a blanket oh yeah cut the banana into 4 little stripsใส่ข้าว ข้าวก่อน เยอะเท่าไหร่เป็นช้อน ช้อน หนึ่ง แล้วก็เอา กล้วยเขาใส่ โอเคแล้วก็ต่อไป เอาใบตองนี่มากบกันที่
ปุ่ม Alright บนแล้วก็พับอย่างนี้ แล้วก็พับด้านบน พับลงไป พับ ก็พับอีกรอบนึง Okay so เอา เดี๋ยว ล้น ล้นล้นเดี๋ยวโลแล้ว It's okay I got it let's go again this way เดี๋ยวก่อนเอามือข้างนี้ปิดไว้แล้วก็เอามือข้างนี้ปิดไว้ปั๊บถ้าเอาห่อมันแน่นมันจะแตกตองแตกแล้วเอาไปมัดมันจะต้มแล้วบ่สวยได้แนว ครับ การห่อข้าวต้มนะสามารถห่อได้หลายๆอย่างห่อเป็นลูกเล็กๆก็ได้ห่อเป็นลูกใหญ่ๆก็คือเอากล้วยเนี่ยใส่เป็นลูกเลยก็ได้ แล้วต่อไปต้องทำอะไรครับ เขาจะเอาเนี่ยมา5 อันมามัดรวมเป็น1ก้อน Ooh, take 5 of these at once 5 they're Wow. upping the level of difficulty ประกบกันเลยแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ใช่ ใช่3 Oh my word that's why it's important to have all the same sizes 4 5 She said it's important to get all of the 5 relatively the same size otherwise terrible things happen แล้วก็เอามาใส่กับใบตอง put the 5 into another I see Good. so this Good. one she said make sure it's very tight no air pockets ทำไมก็ต้องแน่นถ้ามันไม่แน่นจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวหน้ามันจะเข้านี่เวลาเอาไปต้มอ่ะ อ๋อซึ่งอันนี้ก็ต้องเน้นเผื่อจะแบบกันน้ำได้เลยใช่ไหมครับ This is amazing all natural materials I love that part of this I see I see แล้วก็ริ้ว ริ้วไปทางนี้ข้างหน้าเหรออันนั้นก็ได้ ริ้ว เชฟเอววะ This is the tying process super charming strips of bamboo looks easy wrapping them up tying them under each other this one feels like a well packed burrito here's what it's supposed to look like โอเคเราห่อแล้วก็เรามัดเรียบร้อยแล้วต้องไปทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปต้มก่อนจะต้มเนี่ยเขาอีกอะเอาเคล็ดลับอันนึง อันนั้นคืออะไรครับ เขาจะต้องแป้งจู้มัน แบ่งอะไรนะครับ แป้งจู้ แป้งชูมัน ลุงชู้คือใครครับ ชูข้าวต้ม ชู้ข้าวต้มคืออะไรแปลว่าอะไรครับ คือการห่อเจี๊ย Uh-huh. ห่อแต่เขาบ่ใส่ข้าวเคล็ดลับคือเขาจะเอามันใส่ไปตัวให้เผื่อคือข้าวต้มเนี่ยมันฟุก เดี๋ยวนะจะเอาแต่ใบตอง ใช่มาห่อเป็น ห่อ ลูก ห่อไว้ แล้วก็ใส่ในน้ำ ใช่ ที่เขาเรียกว่าชู่ข้าวต้ม ที่มันสุก ให้มันสุก ใช่ แต่มันช่วยจริงไหมครับ จริง ไม่ใช่แค่ความเชื่ออย่างเดียว มันช่วยจริงมันช่วยทำให้มันแบบสุกแบบเท่าทวนกั ถ้าน ไม่มีชูมันไม่ค่อยสุก จริงเหรอ จริง แล้วเวลาเขาเอาไปต้มแล้วนะเอาไปอยู่ในหม้อต้มแล้วนะครับ ห้ามไปคุยห้ามไปกดห้ามไปเปิดมันดู ทำไมครับ เดี๋ยวมันจะ ไม่สุก บ่สุก ตกลงก็ต้อง ใส่จู้มันก่อน แล้วก็ ต่อไปก็เอาใบเตย ใบเตย ใส่ให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็ต่อไป ต่อไปเขาก็จะเอาข้าวต้มใส่ put them in one by one never ceases to amaze me of course there's a fascinating belief it's kind of a tradition I don't know not fair to call it a superstition but there's something called a chu khao nom ใช่ไหมครับ which before you begin the poaching or the boiling process you actually wrap up a whole stack of banana leaves into a single package that looks very much like a khao tom hua ngok and then you put it into the water and you don't mess with it you leave it there for an hour or so so that it makes sure that when you start boiling the khao tom hua ngok that they're going to boil perfectly evenly โอเคพร้อมแล้วครับใช่ไหม ปิด หลังจากที่ปิดแล้ว เดี๋ยว อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวแม่จะพาเดนเนลไปขูดมาเปล่าเพื่อรอมาลวยเป็นหัวงอของมัน ผมบอกดูได้ไหม ไม่ได้ ให้อย่ามายุ่งกับมัน อย่ามายุ่งกับมันทำ โอเค 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดู This is part of that very special process. Don't mess with the mixture. Leave it alone 1 hour. And in the meantime, she's going to take me to Koot Ma Prao, which is to grate the coconut, which becomes the gray hair that goes on top of that Khao Tom Hua Ngok. All right. This is another one of those things I love about Thailand, especially food in Thailand.
Despite all the modern technology we have, the machines, the kitchen utensils, the best way, by far, grating coconut is this device, the gatai, the rabbit coconut, kind of the essential ingredient in all traditional Thai desserts, including Khao Tom Hua Ngok. At last, one of my favorite parts of this entire food experience is we got the finished product right here. So after 1 hour of boiling, they're still hot. The Khao Tom Hua Ngok, the beautiful sticky rice dumplings that thankfully the aunties in the neighborhood made all for us. Oh, look at that. That is beautiful, isn't it? And it smells so nice, so fragrant. Fresh. It smells a little sweet, but look at that. กินอย่างไรครับ เขาก็เอาข้าวต้มนี่แกะแล้วเนาะแล้วเขาก็มาหั่น แล้วก็ แล้วเขาก็จะเอา มะพร้าว มะพร้าว ที่เขาขูดน่ะผสมกับน้ำตาลแล้วก็ น้ำตาล เกลือนิดหน่อย งาดำแล้วก็มะพร้าว ใช่ ใส่เกลือนิดเดียวใช่ไหมครับ ใช่นี่แหละเป็นแนวฮู้ก้อนนี่คือที่มาของคำว่าข้าวต้มหัวงอก เพราะมันจะขาวๆเหมือนกับผู้สูงอายุ แล้วก็ความเจือแห่งอันก็คือ ครับ ถ้าเขากินเนี่ยข้าวต้มหัวงอกเนี่ยอายุเขาจะได้ยืนยาวนาน มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกับผู้สูงอายุคนเฒ่าคนแก่ อ๋อฮะว้าว ฝีมือ ก็มันหวาน ข้าวเหนียว เค็มนิดนึง ข้าวเหนี แล้ ยว ว ก็ นุ่ม เค็มเรื่องเพราะว่ากล้วยออกมันหวานแล้วหอม หอมมันแล้วก็ใบเตยทำไมเพิ่มความหอม This is a dish, a dessert really, that's been given at auspicious occasions. And it has quite an auspicious meaning because not only do you give it to someone as a nice treat, but the coconut milk sprinkled on top doesn't just resemble the hairs of an older person that's white, as a symbol of longevity, long life, community, happiness. So it's more than dessert. It's one of those great, charming symbols of community life in Thailand where everyone seems to be related. Everyone seems to be living together. Everyone knows each other's neighbors as if they were sisters and brothers and wanting the very best for everyone in the community. Long life, happiness, great desserts. Khao Tom Hua Ngok. Sticky rice dumplings with grated coconut. I just want to say that this opportunity to travel all around Thailand and seek out unique, culturally significant dishes and desserts, learn how to make them and then eat to your heart's content. But for me, each dish we learn about, each dish I taste, it's never really just about the food. This is a precision instrument on this table. Each step requires a lot of exactness and patience. Don't touch the lid. But for me, the very best part is the meaning. Khao Tom Hua Ngok. This is a dessert given at auspicious occasions when you want to wish someone long-lasting, everlasting life and perpetual health, wealth, and prosperity. And when you think about it, what else could we possibly hope for? So more than a great-tasting dessert, to me this is the story of a people's well-wishing for one another, the care of a community who act like a family. So find yourself in northern Thailand and come to Phayao and seek out the village of Ban Tun Thai and taste Khao Tom Hua Ngok. Maybe it'll bring everlasting life, happiness, and prosperity to you too. What else could we hope for on the Edible Story Thailand? All right, I'm gonna take a big piece here now. Yeah.